Un dia ku tabata funny sigur ku mi a keda kòrda tabata un manera ku tabata asina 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 excited pa kasa ku na dado momento e manera no por a stòp di grita brasa su kasá hari ke mende mi mester a ègt pidié pa nos kalma un ratu hala rosea anto pa mi por a sigui ku e seremonia dus e tabata e tabata hopi hopi kontentu mes pero mi mi mester a pidié pa nos Keda trankil un ratu pa mi por a sigui, pero e tabata asina funny, pero tabata bunita pasobra e tabatin un energia asina alegre, anto esei ta hasi e ceremonia fun tambe. Dus esei mi a keda corda. Mi ta un ambtenaar di burgerlijke stand. E ambtenaar di burgerlijke stand ta encarga pa hasi tur registracion y cambio den e basisadministratie di pais Corsou. Banda di esei, e ambtenaar di burgerlijke stand ta encarga tambe pa traha tur acta ku tin ke ber ku burgerlijke stand, manera aktanan di nasementu, fayesementu, rekonosementu, matrimonio, divorsio, etsetera. Den mi tarea nos tin e e tarea tambe pa duna pèrmit pa por dera un defuntu. Esei tambe ta parti di nos trabounan. Anto banda di esei nos tin e tarea pa sòru pa tur akta ku nos traha wòrdu korektamente wardá tambe pa asina na momentu ku e burger tin mester di esaki e por yega fásilmente na dje. Mi tin diesnuebe aña den servisio di Gobièrnu di Kòrsou. Mi tin diestres aña trahando na Publieke Zaken. Mi a traha promé den un otro departamento. Anto despues na momento ku e funshon di ambtenaar di burgerlijke stand a habri, mi a solisitá p'e. Semper mi a haña hopi interesante e trabou aki pasobra e ta hopi divers, tin hopi kos ta sosodé. Anto na momento ku e funshon a habri mi a solisitá anto mi a wòrdu tumá. Anto na e momentonan aki mi tin ocho aña komo ambtenaar di burgerlijke stand. Tin dos kos, e ambtenaar di burgerlijke stand ta ambtenaarnan den servisio di gobièrnu, ambtenaar so. Ta den e funshon aki. Pero nos tin buitengewone ambtenarennan tambe ku si gobièrnu disidí ku e ambtenaar di burgerlijke standnan tin mester di yudansa den e spesífikamente e parti di kasa hende, nan ta tuma e buitengewone ambtenaarnan pa yuda nos ku e parti ei so. Den e den e momentonan aki nos tin dos persona ku ta ambtenaar buitengewoon ku ta yuda nos ku e parti di kasamentu. E tarea di casa hende aki mi ta hingele asina bunita pasobra bo tin oportunidad pa yuda e hendenan drenta den e etapa bunita cu ta e matrimonio. Nos ta mira asina tanto pareha bini y bay pasobra ta bo funcion, bo ta trata di haciele mas bunita posibel pa nan, pa nan tin un dia memorabel. Pero bo ta realisa con mucho mas importante abo ta pa nan. Anto bo ta realis'é den e band ku sin bo ke ta wòrdu kreá, kon nan ta trese bèk nan babynan ora e babynan nase, kon bo ta huntu ku nan bo ta tende nan verhaalnan pa asina bo por inkorpor'é tambe den e seremonia. Dus tin un band masha bunita ta wòrdu kreá. Anto na momento ku bo ta bin hasi e trabou mes bo tin un satisfakshon i bo ta hasiel e mas bunita posibel pa nan. Si mi bisa e funshon mes, lei ta bisa bo presis kiko bo tin ku hasi den e seremonia di kasamentu. Bo tarea ta bisa nan loke lei ta mara nan na dje, bo tarea ta puntra nan si nan ke kasa ku otro i laga nan hasiel e ofisial firmando e akta aki. Esei ta loke lei ta bisa bo bo tin ku hasi. Pero bo ta sòru pa bo hasi e seremonia mas bunita posibel, anto ta p'esei bo ta bai seka nan òf bo ta yama nan, anto bo ta kòmbersá ku nan di manera ku bo por konosé nan, anto asina e verhal ta bira mas personal. Asina i kada be bo ta hasi pa kada pareha di nobo pa nan por sinti ku e nan seremonia tabata personal pa nan. Awor aki un fenomeno ku tin ta ku hendenan for di rònt mundu ta bini bin kasa na Kòrsou. Nos ta ofresé e servisio ei. E personanan aki tin ku hasi nan petishon, manda tur nan dokumentonan ku lei ta eksigí pa nan manda, anto nan ta bini bin kasa. E ta sosodé masha hopi mes. Di mes nos tin yen playa bunita, edifisionan masha bunita ku di un manera òf otro nan ta mira òf tende di dje, anto nan ta bin kasa. Nos. Nos tin hopi, hopi, hopi matrimonio di hendenan ku no ta biba na Kòrsou. Anto e ta un great exposure pa Kòrsou tambe. Dus nan ta bai nan pais bèk anto nan ta mustra kon bunita nan por hasi nan seremonia na Kòrsou. Ta hende di Ukraina. Bo ta manda hende di Ukraina ke men. Te ki banda, China, letterlijk di tur kaminda. En bèrdat, den e funshon bo ta kasa e hendenan, pero den mesun funshon bo ta registrá nan divorsionan tambe. Anto ta jammer di mira un pareha ku tabata asina kontentu, anto ku manera tur pareha ku bini bo ta ègt deseá pa nan ta huntu pa semper. Anto tòg, foral último tempu nos ta mira ku e parehanan tòg ta keda hopi tiki kasá. Anto ta hopi jammer pa bo mira foral un pareha ku bo mes a kasa despues di tiki tempu bini i divorsiá. E no ta un sintimentu dushi, tuurlijk no, pero ya, tin ora, tin ora nos nos no ta kompatibel ku otro òf kosnan ta pasa ku ta pone ku tòg ta yega na divorsio. Anto hopi bia ora e parehanan ei bini serka bo mes tambe tòg nan ke konta bo un tiki di kiko a pasa. Bo ta bo ta mustra empatia pa e situashon, anto bo tin ku sigui ku bo trabou normal. Ora ku mi no ta kasando hende, mi ta hasiendo tur tipo di registrashon, adaptashon i trahando akta. Dus en prinsipio esei ta e trabou di mas grandi ku nos komo ambtenaar di burgerlijke stand ta hasi. Hopi bia hende no ta realisá mes ku tin e grupo di hende aki, ku tin e grupo di ambtenaar di burgerlijke stand ku ta esnan e únikonan ku por registrá kos, kambia kos i traha kos. Anto esei ta e loke nos ta hasi henter dia, traha tur tipo di akta, firma i sòru pa nan ta bon wardá pa semper. I mi ta super orguyoso di ta ambtenaar, pasobra mi ta sinti mi safe. Mi trabou t'ei tur dia ku mi por bini, tin espasio ku mi por krese, tin hopi dins ku si un dia mi disidí ku mi ke un uitdaging, mi ke algu otro, mi por mi por move. Dus mi ta sumamente kontentu di ta un ámtenar. Mi nòmber ta Dianaila Narcisio, mi ta un ámtenar di Burgerlijke Stand i mi ta ámtenar.